Hello, hello. Hello, KT channel panin ah a thakin ah muak i ngei le maw. Tuni bel ka nuih ong za pian e. Bang hang hiam cih le maw, ka kiangah tuu khat om ahih ciangah, ka kiangah tuu khat om in ah, tua pen ka nuih ong zasak peuhmah ahi ve. Ina, tuni pen kua tawh holimna nei ding hiam cih leh ka kiangah Mentami nu tuina maw. Ina, a dangdang thei keng e, hiah. Hih ka nunga puan ci ni maw. Hih tawh kisai pen hiah innkuanpih nu in ah a hoih thei penpen ding hong gelsak hi in ah, hong vaikhaksak ngiat ahih ciangah amah zong a mel kidawksak nuam hang ei maw. Ina, hi in ah, hih tengah ka kiangah tu in ah, pawlkhatte in ah comment ah sia nu hong lakin a ci khawng om in ah maw. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah hong dong zong om, amah a mu nai lo zong om ding, a mu khin zong om ding i ciangah maw. In tuate zong kilak suksuk ding hi hang e. Ina, tua tu kha pen no lamah bang kha bangzah kha i tam thei khang e, ko lamah dia October kha hi in maw. Ko lamah dia pen October kha hi in ah, hih October kha sung pen KT channel in ah gualban lo zaw deuhte maw, i a hehpih huaite ci ni. Ua bangci dia amau i lunggulh, nek ding ahi zongin ah, dawn ding ahi zongin ah maw, KT channel panin ah nung in ah khatvei i piak khitsa banah, tu in ah a ban zom to zel ding hi hang maw, mailamah. In ah KT channel tawh a zaw deuh in ah khan gualban lote en ding, tua khit takte pitek putek maw, tua ciangin ah i innkuan sungah a haksa pha deuh, pitek la hi het lo, a yang meigong in ah a tate la neu cih taka neu mate, haksat cih taka haksa, tua dan mi om ahih manin ah tua dante zong huhna them bang pia zo leng ut hang. Huhna i cih takte, teng sawmsawm i piak ciangin ah huhna hi a, teng khat ciang i piak le huhna hi lo cihna hi lo in ah, huhna panpihna cih bel sum le pai tawh zong kihuh thei, a thu le a la mahmah tawh zong kihuh thei, paizia theih lohna khat peuhpeuh kihilh thei, a nekzonna ding lampi zong kibawlsak thei. Tua khempeuh pen huhna hi gai, panpihna hi gai mate. Pawlkhatte in ah a thu a hong huhte pen huhna kisa lo thei in ah, tua zong huhna mah hi. Tua ciangah tu tungah ei KT channel pan ahih leh bel ahih leh a thu a la tawh bel panpih theih nading en zong bangmah zong thei lo, tuan gawp lo i ciangah, tua dan pen haksa kha in cin ah, ahi zongin sathau meh a ne ngei lo khat in ah, sathau meh a lei theihna dinga sathau tun khat bekbek pen Kawlgam sum in ah tu laitak hi leh 6,000 kim khawng hi in ah, 6,000 kim khawng ahih ciangah tua pen sathau thoh khat thoh nih bang a na lei theih nading, tua hi kei leh sathau thoh khat le ci thoh khat le a tuamtuam maw, meh nengneng a lei nading, a zingkal khat bek nek ding uh, ahih kei leh a ni khat kham ding bek uh cih dan mah tawh. Tua pen KT channel in ah i panlak khop ding tua hong zawn nuam ing ei maw. In ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh tu ma in ah maw, ka lungsim ah bang om hiam cih leh, hih i online panin ah, YouTube panin ah super thanks hong kipiate ahi zongin ah, tuate kholkhawm khawm ding in ah, tua panin ah huhna piakhia ding, hawmkhia ding ka ci hi in ah, tua pen tuni dongah ka lungsim hi. Tua pen gentehna in ah khan gualban lo ahi zong, a cimawh gentheite ahi zongin ah huhna i vek piak tak ciangin ah, i vek a i piak khop hong suak ahih ciangah KT channel a pan a la le sum le pai hong pia khawm khempeuhte in ah na i sep khopna ahih ciangah, tua pen hih cia va pai ziau a, va pia khin ing ei, kicih ziau pen hong ente a ding le hong piate a dinga kilang lo ci diam aw, kimu lo deuh piansa kai ve. Ka lungsim ah bel ahih leh i Lai Siangtho ahi a in ah, taklama piak pen veilam theisak lo ding, i veilama piak pen taklam theisak lo ding cih bang dan inah ka lungsim sungah om ai ve. Tua hi cianga no hong pia ding inah no i ken ka hawm khak kikna pen hong lak nawn lo ding. Tua dan pen ka lungsim hi inah, a hiang ka lungsim kikhel kik in maw. Ka lungsim kikhel inah bang a kikhel hiam cih leh, mizawng ci ni, ei zong zawng hang maw. A tagah zaw deuhte le a genthei zaw deuhte va pai ding, a inn a lo khawng man va zaih dingin, amau mahmah tawh zong video va kizaih dingin ci mai ni. I a sum tangah i va piak laitak khawng zong kizaih sitset ding inah, tua ciang inah a hih theih leh, zato ah i zan khat zan nih lum ciang bek hi lo mah ta, a dam thei pak lo a, sauvei pipi a lum zaw deuh i khuapihte, tua dan nat a zong pen a lim nat zaw deuhte cih khawng. Tua ciang kum tam maw, pitek putek kum 80 tunglam bang ci pak ni. Tua bang pen i khua sungah bangzah om, ahi zongin ah hih khua kim ah bangzah om cih khawng kan inah maw. Tuate pen huhna piak khawng zong kinei nuam maw. Inah tua pen, tua khempeuh panlak na dia khat guak pen inah na kisem thei lo ding. Nih le thum a nomau teng mah tawh i pankhop hong kul ding maw. Hih pen i Pasian nasepna a tuat mai ding inah, amau inah a kumte khawng ahi zong mah ta, a tuamtuamte khawng kaikhawm ding, kaikhawm ding tanu khawng zong kisam ve ni maw. Tua ciang Kawlgam sung ahi leh gentehna inah i hawm zah ding, 5000 maw, 10000 maw, 15 maw, 20 maw ahih leh amau i KPay khawngah khak ahi ziau zong maw. Tua dan khawngin zong vaihawm leng hoih in cinah, KT Channel paninah tua October kha pan kila mahmah ding hi. Inah a zaw deuh inah, new ahi zongin ah, new i cih takte thuthak lian le thuthang news cih zong ngom ding hi inah. Tua ciangin ah tulai leitung khuahun luanzia le Pasian thu le leitung thu maw, tua tegel a tonkhop zia, leitung a siatzia le Pasian kammal a tangtun zia, tuate khawng ahi zongin ah tuate pen a banban inah tuate zong gen ding hang a, tua ciangin ah i focus deuh ding zong bang om hiam cih leh, ei Khristian vive i ciang maw, Khristian ahi lo i om khak le zong kitheisiam ni inah, Khristian vive hi photphot i cianga, hih thu um lo mite maw, thu um lo mite pen Khristian hong suahna mah ta, tua a pianthak uh cianga, a testimony gen uh, a teci panna uh ci diam maw, amau i nuntak zia a gen kiknate uh maw, tuate zong pen hanciam ding hi hang cih zong maw, tua zong gen nuam ing inah, tua takte KT Channel i pankhopna hong hoih a le sum piakna tawh kisaite pen, kong dot nop khat om inah bang cih ding hiam cih leh, ka lungsim ah pen nunga lai kong suahsak dan a maw, kha khat halta lai hong suaksak sitset ding, tua pen ken fal a na kem ciatciat ding cih dan maw, tua zan zong pen ngaihsun ing. Tua takte tua sangin ah a hoih zaw ding inah, ka ngaihsut khat om inah, hong pia, super thanks hong piate pen, a min, tua pen scan phat inah, video a kik video ta hong ten pahpah leng zong, tua zong pen a video om sung tua om ding ahih cianga tua zong thupi sa ing maw. A koi dan koi dan ahi zong inah, hong pia mimal kim khempeuhte tungah nakpi takin lungdam inah, hong genkhia zel inah, hong pulak zel leng hoih penpen ding hi. Tua takte a list zong pen kha khat ta, a lai ngiat inah computer tawh print khia ngiat ding maw. Tua pen fal ah ken na na kem sitset ding mate. Pasian thupha tawh hih tengah, lak ning inah, laptop maw ta, computer om inah, tua ciang hih tengah printer zong om maw. Printer zong om inah hih teng pan inah, i ut hunhun inah kiprint thei, Pasian thupha tawh ci ni, kiprint thei inah, tua ciangah ei mi khiang, mi khut mi khe va kawm a va pai tautau kul sam lo ding ahih ciang maw, cih khat pen ngaihsun ing inah, tua pen hih dan inah pangkhawm zaw ni. A cih na om vua leh gen un la. Tua ciang inah nong comment ngeingei ding uh maw, ci ni ngei. Hih video ente inah nong comment ngeingei ding uh inah bang hiam cih leh, KT Channel pan inah, tua dan thu hong gen zaw in mah ta, cih no i lungsim dan nambat khat. Tua tak ciangin ah a gen thei huh ding i hih leh, bengngawngte zongin a pau thei lote huh ni. Ci zong tua ciangin ah a zawng a tagah, a vak ding a om vet lo, a tate sigai a nu le pa bek om cih dan nam. Tua hi kei leh a papi si khin in ah a ta teng zong si in amah bek inn khat a om vilvel in a na zong sem zo nawn mel lo cih khawng maw. Tua dan zong pen i Zogam sungah om kha mai ding ahi ve maw. Tua dan khawng zong lihla in ah na sem khawm in ah tua dante bang hi leh pen i muh leh kithuza in ah bangci dia huhna veve, panpihna veve ah zong pen a kician pian zong pia zo leng kilunggulh mahmah maw. Ken a mite hong kan ding in ah, tua tak ciangin ah no zong a mi na theih uh om vua leh hong pulak unla, ka theih hunhun ciangin ah hih i channel panin ah tua tenga om, tua khua a om, tua dan tua dan mi om ahih manin ah tua dan a panpih nuam i om a leh cih ken hih panin ah hong ci ngia dingin, hong pulak dingin ah hih panin ah hih KT channel tungtawnin ah semkhia in ah bawlkhia ding hi hang cih tua khat hong gen nuam ing in. Tua ciangin ah ei pen a kipan tung ding suak i manin ah hih i omna kim nai pan bel i pat loh phamawh ding mate. Tua ciangin ah seppih lawm le gual i neih dan zui in ah a Zangkong khawng i ban pan ahi zong maw, a zaw deuh in ah i Zogam Tedim gam huam sung maw, tua sung teng pen bulphuh zaw deuh ding hi hang cih zong tua zong kigen nuam hang ei. In ah tua i gen suk dendan teng maw, na lungsim dan le na lungsim hong khoih kha dandan pen comment ah hong gen unla, hih ci kalsuan zaw ni, hih danin ah na semkhawm zaw ni, ci zongin ah tua khempeuh hong gen un. Tua ciangin ci lailai ni ei. Sum le pai tawh hong panpih dollar ahi zongin, tua ciangin ah Malaysia pan ahi zongin ah tampipi nong piak man uh nakpi takin lungdam hi maw. In ah nakpi takin lungdam in ah KT channel in ah tu in ah a kivaihawm, i vaihawm thak pen khat hong gen kik pak ning in ah, sum pen a ciangtan lian bel hong kikum kik nung in ah ko nih le thum hiah nasemte maw, hong kikum nung in ah pek 10 tungsiah pen lungdam kohna, phisa maw, voucher ci dih maw, tua dan pian lai khat maw, bawl nung in ah, tua ciangin ah lungdam kohna lai maw, tua khat hong pia kik ding hanciam ung. Tua ahih manin ah kong piak kik theihna ding un ah, tua dan hong piate in ah WhatsApp panin ah ka phone number khawng na la unla, WhatsApp panin ah hong ho le uh cin, ahih kei leh ken zong ho ning in ah, a hiang no kei phone number thei zaw ding, ken no ang thei lo zaw ding ka hi ciam maw. Tua dan in ah phisa zong kipia ding. Tua ciangin ah piak theih loh bang a om zenzen leh lah, ka FB zat tungtawn panin ah lungdam kohna laipi ci-in ah tua zong hong tangko zel ding hi ing cih zong maw. Tua zong a thakin ah hong gen nuam ing ei. I gen nopna ah na semkhawm ni, pan lakhawm ni, i khuahunte pen ei a ding, i gong a ding, hih khap khat a ding le i gilpi a ding bek buai in ah nisim nungta hang a, mawtaw nih le thum a neite zong buai, inn lo, inn hoih lo hoih tampi a neite zong buai, i nisim nuntakna mi khempeuh a buai lo om lo. Tua kawmkal ah Topa hoihna mu a, Topa na sem a, a zawng a genthei nek ding nei lote, antang khah ding nei lote i huh pen i lungnuam in amau zong a lung uh nuam hi cih maw. Tuni-in ah i piakkhiatnate pen mizawng hehpihna piakkhiatna zong hi ding a, ahi zongin tua mizawng a bawlpa, a bawl pen Pasian ahih manin ah, Pasian in ama bawlsa na khat peuhpeuh i huh pen nuam mahmah ahih manin, gentehna in na tanu ta nei khin khat na hih leh, ahih kei leh na sanggam khat, nek ding nei lo khat pen mi khat in a huhna hong piaksak leh na nuam mahmah ding hi. Na ta khat huhna hong kipiaksak in puan khat hong kileisak leh nuam mahmah hi hang. I tate maw. Tua hi ciangin Pasian tate a genthei khat i huh pen Pasian lungdamin ei a dingin zong i maban a limci hi zaw hi. I sepna, i company nasepna, i pu, i pi, i pute tawh zong ki-itna le kithuhualna maw tawh lawhcinna le cidamna Topa'n hong pia ngiat ding hi. Pangkhawm ni cih tuni-in ah a thakin hong zawn ing ei. Awle, sianu, a mu nuam om ding ih ciangin maw, hong lak dih kei a le. A khauh kik a ci ni maw. Amah kithawi sitset luai ciang, kithawi loh pian deuh ciangin zaih dih hi ve. Tua dan ci ni maw le. Aw le. Tua pat panin a tawp dong nong etsak manin ah nakpi takin lungdam hi. Comment pen mangngilh kei aw le maw. Hoih na sak penpen dan hong comment limlim sin aw le. Lungdam e.